Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panagimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
daga ti puso nagem kararwami amin ken kaidaton mi. Tinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Karambakan tayo ti fiesta ni Apo Santa Maria Birhen tinasantuan a Rosario. Ti naindaklan nga ayat ti Dios inted na kada tayo nga ina tayo. Mga iwan ken pagtuladan tayo iti panagdengeg iti sao ti Dios. Ti kinatulnog ken ti panagtungpal na itinakam ken pagayatan ti Apo. Pagtuladan tayo tapno adaanag ken turong ti biag tayo. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo a makiranod kadagiti nasanto na misteryo. Sikanay baon tapno paimbagam dagiti pusong agbabawi Apo kasyan na kami. Sikangay may tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kasyan na kami. Sika sinitugaw iti maganawan ti Ama tapno ibabat na kami. Apo kasyan na kami. Kasyan na kami Apo pakawanam dagiti basbasol mi katala nakamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Idaydayaw tayo ti Dios ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios ti kangatwan ket ditoy dagakapya kadagiti tattao anaimbag ti panagnaknakem na ibunan nagdaka itanok daka pagrukbabandak daydayawen daka agyaman kamken ka gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios ti kangatwa Apo Dios nailangitan nga ari Diyos Ama, aman nakabalin amin, ke sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Dios ti kangatwa sika amangika kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami sika amangika kadagiti basbasol ti lubong awate kadaytoy arararaw mi sika situtugaw iti makanawan ti Ama kaasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatwa yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatwan iti timpuyog de Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo
manakabalin amin ket manangasi a Dios. No awan ti panulong mo saan mi amabalin ti agserbi as ibupudno ken ka. Ipaay mo kadita agturong kam nga awan ti pagbiddutan mi iti pananggunod mi kadagiti inkarkarim. Gapo ken Kristong anak mo ken apo mi iso makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo Dios nga agnanayon awan ti ingkana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Bayat ti panagbiagyo, masapol nga agbuteng kayo iti Apo a Diyosyo. Da kayo ken kadagiti kapututan nyo. Ket tungpalen nyo dagiti linteg, nga inted ko kada kayo, tapno mabayag to nga agnaed kayo sa jay. Denggen yo ida. Da kayo nga Israelita, ket ikugumaan nyo atong palen ida. Iti kasta, nasayaat to ti kasasaad yo, ket agbalin kay to anabileg a nasyon. Agnaed kay to met iti nadameg, ken nabaknang adaga. Kas ingkari ti Apo a Diyos, dagiti kapuunan tayo. Da kayo nga Israelita, laglagipen nyo daytoy. Ti Apo ket ti Apo laeng, ti Diyos tayo. Ayaten nyo ti Apo a Diyos yo, iti amin a puso yo, iti amin a kararwayo, ken iti amin a pigsayo. Di yu lipatan dagitoy, abilin nga ited ko kada kayo, ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Ay ayaten ka o Apo apigsa. Ay ayaten ka o Apo apigsak, ti Apo ti salakan ko. Isu ti bato asariked-ked ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknib kanyak. Kas may sa akalasag salakniban nak. Umawagak iti Apo, ket kadagiti kabusor ko isalakan na. Agbiag ti Apo, madaydayaw ti salaknib ko, ti Diyos ti salakan ko, ti kinatanok na ipakaamuyo, ited ti Diyos ti naindaklan abalaygi ti ari na, ipakita na ti addi agbalbaliw nga ayat na iti pinili na. Ti may basa na daw iti surat kadagiti Hebreo. Iti daan na tulag, adu dagiti papadi ang nagsasarunoan na dutukan. Tani patay ti tubeng, titunggal maysa ang nangituloy iti trabaho na. Ngem si bibiyag ngagnanayon ni Jesus, ket permanente ti kinapadi na. Isut gapuna nga awan, pagkurangan ti panangisalakan na kadagiti umasideg ti Diyos. Babaen ken kuana agsipot tabiyag ngagnanayon amang ibabaet kadakwada iti Diyos. Daytoy nga rod ti kangatuan apadi a kasapulan tayo. Nasantuan awan tulaw wenno basol na. Naisina kadagiti managbasol ket naipangatol iti labes dagiti tangatang. Saan nakaslat kadagiti dadduma a kangatuan apadi. Saan ang masapol nga inaldaw a mangipaay iti daton ang naigapu. Umuna, tibukod na abasol ket kalpasan na, may ponmet kadagiti basol dagiti tattao. Impainan anamin pinsan ti maysa adaton idi idaton na amismo ti bagina. Tudingan ti lenteg ni Moises dagiti tattao nga adda pakapilawan na ngagbalin apadi. Ngem ti kariti Dios as sinapataan na anaud-udi nga imay ngem ti lenteg. Tudingan na ti anak anaaramid nga awan pakapilawan na iti agnanayon.
ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maidedto ken ka. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Maysa a maestro itilinteg, ti masideg ken Jesus, ket sinaludsod na. Anya kadi ti kang runaan kadagiti bilbilin. Daytoy ti kang runaan na bilin, insungbat ni Jesus. Denggem Israel, ti Apo a Dios tayo, isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Dios mo, iti amin na pusom, iti amin na kararwam, iti amin na panunot mo, ken iti amin a pigsam. Ti may kadwa akang runan na bilin isu daytoy. Ayatem ti padama tao akas iti bagim. Awanen ti bilin anang nangruna ngem dagitoy. Agpayso dayta maestro, kinuna ti maestro tilinteg. Pudno ti kunam, amay maysa ti Dios, katawan sabali. Isut gapuna, anasaysayat at ti tao, ayaten na ti Dios, iti amin na puso, iti amin na panunot, kan iti amin na pigsana. Kirayaten na ti padana tao, akas iti bagina. Naimimbag nga dayo, atong palan dagiti dua abilin, ngam ti mangidaton iti Dios, kadagiti animal, ken dagiti dadumapay a sakripisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus asimbungbat asisisirib ti maestro iti linteg. Isut gapuna a kinunana ken kuana. San ka nga dayo iti pagarian ti Dios. Kalpasan daytoy awanen ti nakaiturad nga agsaludsod ken Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Ti agtultuloy nga panagdalyasat ni Jesus ken dagiti adalan na nakagtengdan iti destinasyon da Jerusalem. Anamitlo adaras kabayatan ti panagturong da panpanagnada panagdalyasat da hodos dalan nga agturong iti dayta ibagbagan ni Apo Jesus iti namitlo nga daras nga sadyay agtutuok, maparparigat, mapapatay ngem iti may katlong adlaw agungan. Nagadanon dan kalpasan iti na pana Domingo dada Jericho ti nanggan tayo nga Ebanghelyo ken nagamamirisan tayo ti milagro ti panagapaimbag, panakakita, panakaisubli ti panagkita ni Bartimeos adadan iti Jerusalem. Agpaingda iti Betania, sada umuli di Jerusalem, nakidagusda iti balay da Lazaro, Marta, ken Maria agagayem na. Tunggalal daw mapanda Jerusalem. Imuna nga isasangput da, dagiti paspasamak ken pagteng ti maudi nga lawas ti panagbiag ni Apo Isus. Ti Domingo
nginawagan tayon Domingo ti Ramos, simbrag iti Jerusalem, pinasangbay na giti tattao nga si Gloria si dadayag, kinankanta anda. Ti Lunes, napanmanan di Jerusalem, bumabada di Betania, subli da Jerusalem. Ti Lunes, napasamak ti panangwarawarana kadagiti tagtagilako, ti nasnek nga tarigagay kan panangitandudo na iti balay ti Apo, nga balay a pagkararagan nga pagdaydayawan ken kuana, asan ket nga balay ti negosyo wenno tiyendaan. Iti Martes nga napunno iti nakatado nga pagtengken paspasama, ti panang singir dagiti panguluan dagiti Hudyo no apay nga inaramid na radya panang warawarana ti panang saludsud da ken kuana ket ti panangitandudo da pay panakakumikom da pay iti ipapatay ken panakaparparigat na ti panangilako ken pananglipot ni Judas ken kuana iti malam nga nagsublida dijay Betania daytoy aniya ti kangruna na bilin kuna ti maysa nga maestro saludsod nga mangipakita mangiparipirip nga kasla nakaapoy gaminan iti panagbiag ta babalawan nga rod ni Apo Isus ti panagbiag dagiti mamaestro iti linteg do doktor iti pamati iti Judaismo nga kasla tungpal bilin kasla parangarang langanan dayay panagbiag da maminado nga palagipan ni Apo Isus ida ti sanda nga panakaawat iti espiritu ti bilin kada ti panagsaludsod na iparang nalaeng manen nga nakaadado nga talaga san langanan nga dayay sangapulo nga bilin 613 ti inurnos da nga linlinteg bilbilin sa moramiden da itoy kaso iti rumbong nga ramidem dagiti balakad kada palagip kada bilbilin tapno masurot da ken matungpal da kuma dagiti annungen da iti pammati kasla narabaw ta nagbalinan nga tungpal bilin isut gapo na nga ti panang tuntun na iti nga kangrunaan tapno ti kasta kay papanan na isut ti mangsakop unok poon ken gapo pundasyon pagbatbatayan dagiti amin nga linlinteg ket insungbat ni Apo Isus daytoy linteg kararag nga masansan nga isu ti laluwenda mamindua iti tunggal aldaw nga laluwenda datoy awagan da ti Shema nga naggapo di rugi denggem Israel Shema Israel denggem Israel nga daytoy ket kasla isu ti mamatiak isu ti kredo da sa isu payen ti kangrunaan nga ipakat da suruten da nga ti espiritu ti linteg nga kayat nga ipaawat ni Apo Isus kadakwada ti linteg ket suruten denggen tungpalen saan nga gaputa nasken nga tungpalen linteg ket tungpalen ngumkit di daytoy ket agturong iti naununeg nga panagayat aramiden linlinteg an nuruten dagitoy tapno mapasinaw mapasayaat ti panagayat gapo iti ayat aramidem agtulnog ka gapo iti ayat saan nga tungpalem gapo ta isu ti linteg tungpalem gapo ta isu ti linteg saanen nga maipuon iti naununeg nga rason gapo iti panagayat may kadua ti linteg nusurutem ada patauden na nga ragsak ammumon ken mariknam nga dagiti panagsalungasing iti linteg liday ta santay nga nagbaling nga natulnog santay nga nagbaling nga napudno iti dayta nga annuruten ti ayat may katlo nusuruten tayo dagiti linteg magunod tayo ti pudpudno agnanayon nga ragsak agnanayon nga kinagasat nita ti tarigagayan na nga isuro kuma dagita nga linteg pay nga umampay sa nga daluson da gapu tayong pagarup da nga tungpalem nakapudnukan ngem gayam awan met ti ayat daytoy nga linteg nakitaan tayon linaon na aminen ayatem ti Apo Dios mo iti amin a kararwa mangtaudan ti kananakem dito nga kananakem no danasiat nga panagnaknakem pagrukbabam ti Dios amamom ti Dios bigbigam ti Dios dayta nga kananakem iturong na ti panunot dayta nga panunot lawagan ken silawan na ti karirikna puso iturong na ti puso
Day nga karirik na, day nga puso, idalan na ti pigsa, aramid, garaw, tignay, ket no maidalan kan may turong data nga garaw, tignay, may turong ti biag. Ket no may turong ti biag, ket adaanag na, ket ada direksyon iti biag, may turong ka, iti nakay sangratam nga pagbanagan, biag ngagnanayon, iti sidong ti Dios. Sut gapo na nga no kitaan tayo, amirisan tayo, inya ti kangrunaan, inya ti linaon, ti kananakem, inya ti adda di kararwam, inya ti turong ti kararwam, isumot ti simpaan na, dahita nga panunot mo, kadahita nga panunot mo, iturong na ti kaririknam, idalan na dahita ti kaririknam, apektaran na ti biag mo, aramid mo, biag mo, makagteng ka iti na isang rat nga pagturungam. Dahita ti umuna, kaya di may kadwa, ayatem, ti pada matao, kas ti panagayat mo iti bagim. Ti panagayat, iti pada nga tao nga kas iti panagayat ti bagim, no kasano nga iyalikakam ta bagim, kasano nga pampanunutom ti imbag kan sayat ta bagim, sana nga datay, bukod mo nga imbag, bukod mo nga ragsak, bukod mo nga ganas, ay sabali dayjay, inbubukudan, no di dayjay sigun, dayjay turungan ta bagim, nya ti anag ti bagim, nya ti anag ti biag mo, mawatam pinarswana ka ti Dios, nakam ti Dios, nga dati nga biag mo, turong kamatlang iti sidong na. Dayjay ti imbag nga na isang rat nga aramidan iti bagim. Kuno adakas diya nga panangyayalay kakam, isakit mo ta bagim, tuntunam ti panakaisalakan mo, aramidam ti isuro ti apo, kas tamat ti panangyayalay kakam, kan panagayat mo iti padam nga tao. Iti na Christian one nga termino, ti awag tayo dita ke panagministry. Ministry, panagserbi. Ti biag kan panagayat mo kinapo Dios, nupudno nga ayatem ti padam nga tao, serbiam, tamingam, kitaam timbag na. Tati pamati tayo kinapo Dios, no kuna tayo nga mamati tayo kinkwana, awan mat, dayjay panagserbi, panagayat, kan panagministry, at daytan, nakapuyon nga panagbiag. Saanen nga susto nga, pasurot nga po Isus, saanen nga na Kristiyanuan. So nga tibiyag tayo kas Kristiyano, kas may sa iglesia, sursurutan tayo na po Isus, dengdenggan tayo na po Isus, nasken ti panagserbi, kan panagministry. Yunag iti familia, yunag iti sanga karubaan, ti unag ti iglesia tayo. Dita tiga po na pa nga, tinanunag nga wagas, agdalyasat tayo nga agkukuyog, dito iti tema ti sinodo, makipaset, kan makipagbiag tayo ti dayta. Kastamat nga ni Apo Santa Maria, ayayaten na ti Dios, ti panagbiag na, kas may sang audio, ayayaten na ti Dios, ngamday nga panagayat na ti Dios, imparangarang na iti panagserbi. Dagos, daytang ayat na iti Dios, napan, ken ni kasinsin na nga Isabel, ti panagserbi na, ti panagayat na, ken iti panagkikaysana ken ni Apo Isus, iti plano nga imay na Apo Isus, nga mangisalakan, in kaysa ni Apo Santa Maria ti biag, ken riknana, ken amin-amin na, iti dayta nga plano, iti dayta nga panggap ti Dios. Daytamet ti nakaayaban tayo. Tunggalag kararag tayo, iti Santo Rosario, nga mangiparangarang iti panagayat tayo iti Dios. Ti panagayat tayo ken ni Apo Santa Maria nga nanang tayo. Ti panangiruknoy tayo kadagita nga rosas, rosary, rosarium, sabsabong ti rosas, sabsabong, arig na sabsabong, dagita nga karkararag, sa nga pulo nga Ave Maria, rinugyan ti may sang amami, aggibos iti panagdaydayo ti nasanto na Trinidad, ken ti panagpakaasi, ti panakailisi tayo iti agnanayon nga dusa, pampanunutan tayo ti misteryo, ken biag ni Apo Isus, kadwa tayo na Apo Santa Maria, pagtuladan tayo ti panagdengal iti sao ti Diyos, dayta masamay, mainspirar tayo, latta iti pundasyon ti amin, nga naimbagadamag, pundasyon dagiti panakisao ti Dios kada tayo, ti panangited na kadagiti bilbilin, panagayat ken kuana, panagayat iti pada nga tao. Ti amin nga kararwa, iti amin nga panunot, iti amin nga puso, iti amin nga pigsa. Masansan, ti panagbiag tayo, nga daytoy nga love, ken ayat, naguso-guso, nakapoy nga panakaawat, nakurang nga panagawat, daytan kastauna iti mangmangagan tayo nga panakaaramat dayta nga love, na oberyos, na misyos, na abuse, love, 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 amin, love, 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 I love you, I love my dog,
I love Coke, aminan, love, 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 love. Uno na tayo, I love you, into na tayo, si bibiyag, di na pa ibagati I love you, into na tayo, awanan, I love you, Florentino, natayin, niyarami na pa iti t-shirt. Siguro mo ano si bibiyag ka, I love you, Florentino, di dumakil mo tamatama, apay nga tanga na dyan, pay kandidato ak nga senador, ada sa nga pulo nga bilin ti ayat, nagmaya mo nga pagam-amirisan, panagayat, anday tanag iti relasyon ti panagayat, makita tayo dito nga siguro ako relasyon iti agasawa, relasyon iti pamilya, relasyon iti gagayem. Umuna, take your time, di ka agdardaras, sana mabalin ti santong paspasan. Kiniddayan na, di napanda na kimisa, idirimwarda agkibkibindan ay apo delikado anya mo day tanas kasla bagyo nagpaspasan awan data take time may maya totoram may kadwa san mo nga tenglen ken ibaod noy ayatem san mo nga ibaod daytoy taramidem pagbalin mo nga robot ditoy ka wen dituyak ditaka wen ditaak umay ka wen umayak robot ang kanoy ayatem ra umam jay waya-waya. Ano ay ayatem kontrolam aming nga pagbado na. Pakuluram ti buhok mo ti green. Aglipistik ka iti violet. Agbado ka iti blue. Agsapatos ka iti pink. So nagbalinan ka slam Christmas tree da jay. Abay so nga mo ang ating lan jay ayatem. So nga may kaalo saan ka nga ang pampanunot nga kang kanayon nga agiduldulin iti sakit tinakam kas kada umpunan hanggang umpunan inya ngarud basul ko inya ngarud nika po yang amin inya ngarud kasi kanu siya kun ay apo piman nang agiduldulin ti dagansen kan may kapat ipiksam ti maririinam ano mahiblad ka kini asawam lakay, mabadbad tripaking ka. Kaya kung nga imalo na ito'y bakya, di taulom, iipiksam. Ay han lakay, ay han bakit, ibagama, ay alwanang bakit haan. Lakay, kaya't kunti mabalo, kaya't ka nga painuman ti polidol, ilaok ko kumajigatas mo, ipiksam. Dilig, may ano ipiksam. No umakon king ka Romeo, sa balimatan ti awagam di rabi di maturog ka, Juliet mati bagbagamon, Biki tinagan ko, agasam kumarajay. Apisin ti awagam ti Juliet, oh Juliet, Romeo agriing ka, Juliet, may Juliet, na. Magka isurajay, ipiksam lata mo dyan, I love you lakay. Wala may ipiksam gamin. Dito ti bimaawan na, ti ididamdamo, every seconds, kisin na, I love you, malamdaman, I love you. Hindi, glabas dagiti aldaw, sumunungal daw, hindi damungal daw 100 nga kiss. Hindi kwan, makmaksayan. Hindi nga na nga 0. Hindi lakay kan baka ka, maturog di jay, maturog ga ditoy. Naa, kaano pa nga nakapso da, nga kibkibin da ko mang, kasala mo agrin-rin ni Jake Dan. Sumulagayam. No, pa nga nulakay kan baka dan ko, nakabababa da jay rupa dan, agkub-kubo dan, awanan, awang ganay-gay dan. Ipeksam, Romy, I love you. I love you too, Vicky. So nga nagluto ak tinapgad. Tano kumaro tabatom, tayong kajilangitan, I love you ngamin. Apo sa Diyos ko pakawanam. Anya nga panagaya datan, dagdagan na mga mapanjilangitan. May kalima, ay ket nagpatag nga iti panagayat ket kitaem. Ayatem, looking. Nagadupay nga agasawa, kadida pa kitaan di asawa dan. Sa dala makita no, da kamali. Kitaem. Oh, how beautiful. Tikariring mo tagsapa. Pinaro amin ni baka mo da jay do ti kiday na. Tama kita. Hey, alaliyak ka da. Nagmada tayo makita. I love you. Looking. Kitaem. Tingnan lang amin makikita tayo na kitaem. Look beyond. Kunadapay. Look inside. Kunadapay. Tatila makikita mo. Papanamya. Kwalmya. Najamutan hamutin nga naunag. Look. Panagkit kita. Kita mo di napang nga Domingo nga kita anto di panagkit kita. Nalawa. Napintas.
Saan nga nalaad, nasipnget, napatagti panagkit kita. Yang muna kita ikan kantan nga nagmayat. Tinitingnan ko siya, tinitingnan niya ako, at kami nagtitinginan hanggang sa kami magduling-dulingan. Kita mo na diya, nagmayat mo niya, tinitingnan kita, nagmayat, kitaom ka di. Kitaan ka no, matam, kitaom. Nagmayat, matam. La, kaabay mo ni baka mo, matam. Di ka pa ngamin matanan. Matam. Si dudungo, si aayat. Nya pa iti serbina into no, insimpada, ye po nirarian sa mo pa. Oray nga tanong, mulmulang amon, nakakitaanan. Lata kitaam, taag mulagat, tadi ka makigtot. Allah, naglukat di mata na. Naglukat di mata, kunada, isuti tawa, ti kararwa. Kanong makitam di kararwa di tao, mingmingam. Makitam di kararwa na. Sorga na daduma ka, na puno kalakay, naggapu ka di trabaho mo, no sa balit trinabaho mo. Kumita ka man kanyak, agkinita kayo. Makitam ngamin no agul-ulbod. Makitam no agul-ulbod. Api nga kiram ka nga kiram. Sigud mo nga kiram. Api nga kiram ka nga kiram. Agul-ulbod ka. Api nga di mo may pereng tamatam. Sikat tinangala jiri magaso di pitakak. Kumita ka. Makitam. Lakitaam ta kaabay mo. Hinala na jiwali mo na di piso na takulikta. Lakitaam. Kita man nilakay mo, kita man nibaka mo. Inalam niya. May ka na di ka agdandanak, di ka agbut-buteng. Sa mong kabuteng nyamot to, nung kabuteng mumunta asawa mo, kabuteng mumunta gayo mo, ayat pa'y data, apay nga mabubuteng ka, tung palag, tajak to madusa, mabubuteng ka mat, aramido kon, mong tanak tumanan, hamatin nga gaputi ayat, buteng gapulo ti buteng, may kawalo, may kapito, sursurum ti dumngeg, o duman kat selective dya pa nagdengog mo. Bakit? Ada akon. Kamu nangeg. Nagsildo akong bakit? Ayan na. Kuna nang adagos. No katan, nagpaspas, mangag namat. Anda pwede dya bakit nga tulang. Si mang putan dya pa, ay kaya launan. Si mang putan dya pa, mano. Taong mangag mo, ngam, sursurum ti agdengog. Ti naunag nga panagayat ket denggem lipatem amin da jari isu magkangagkin naawatan da agasawa ang sasao di may sagsasaw gidgidan da agsasao ti dumdumeg ni katugangan da nalpas simingat to ni katuganganan masapul nga denggem no denggem ke ited mo amin di atensyon di lapayag di panakitam lipatem amin denggem kaslama la di panagdengeg ta iti apo denggem lipatem amin nga bukod mo nga pakasiknam ited mo dyan napayag mo sungorog nga dua pingat nga dua katingiwat may maysa basit ti panagsao adado ti panagdengag aja ti problema ti lubong tayo natutuleng diya ka mo no isustura jay nagado mabalbalo nga babae umununa jay lakayda gabuti tutuleng kan titileng diya ka mo natitileng apay nga nabalo ka nya timpatay nila kay mo natuleng niya kamuntan ang laon tatuleng kanayon basta sumangpet kwarta natutuleng itu kan kung napay din napay mangagan natutuleng ng masapul nga dumngeg ilokat ta lapayag dumngeg san mo nga pukpukawan da jay childlikeness so nga may amulat nga agay ayam kay kanong agasawa di ba lan lakay agay ayam tamanti kwa ti taguan linnem mga nagragsak ala padasem Romeo o Garika bikay agay ayam ta ti linnem mangan laman lik mo to mo pukawon kano masapul nga dalat tamot da jay inang angaw kita da tanon nakasirseryoso kayo taom nagi agasawa amay nagado agasawa nga nagaduuged na amin nagaduuged na nalipatan da jay childlikeness di ba? Gaya ayam kayo, linumungan. Pagbilang ng 3, nakatago ka na. 1,
dalawa, tatlo, umlaman, padasin nyo. Paglilin ng mga Diyo, nagtibala nyo, nagmayat. Hintunukan masukain ang aming lumang ni baka mo. Awang kwarta ko na nasukalam. Diyan na gano'n nakalamang. Naglaing ni baka mo titaguan. Tinatago niya ang pera. Da kwarta lakay, awan. Nagkatago. Yung taong taguan. May kasyam, sangkay nga madanagan, kada kayo nga gagayam, kada kayo, no ada pa nagsusupadi ti panunot, mabaling nga agpipingki, agrinisiris da jay panunot, ngam saan nga mapukaw kumaadya panaginayat kan panagririnaam, na gagangay nga agkakasabali, agduduma, iti ka panunutan, ngam saan nga pukawan jay panagram, panunot na lalajay, mabaling agsusupadi ka naglalaban jay panunot, nga mga iso da jay tao da jay. No dadu mga minan ka, no jay panunot na bamanta ka kasasa o data, hantang nga kadwa, sabali ti panunot na. Nalabit, sabali jay panunot na, ngam sana kay nga sauna. Sungar nga dapat agasawa, katoliko kun sa nga katoliko, apay, sanda nga iraman da jay, panirigan kan prinsipyo ti tunggal maysa. Ti pagarupan tayo gamin kamasapul nga sang katunos da jay panunot, agduduma ti panunot. Ngam na may panggap ti panagkaisuro ti pamati tayo, may maysa da jay maisuro, agsipon kan awatan tayo amin. Ngam no nagdidinuma kayo, agdalangan kayo, ada pa agdidinuma, nga maan na kayo nga sawan nga, agsisina kayon. May ka sangapulo, nasken nga ikam tinaimbag nga kananakom met ti relasyon kan panagayat mo. Masapul nga ada pa nagnakom, gusto mo, masapul nga seryoso mo, masapul nga ited mo, dayta, saan kayo nga mag-agin-gin na bo, latan, saan nga agin-gin na bo, saan nga agrin-rin ni siris, masapul nga agseryoso kayo mat iti panagbiagyo. Dayta, kitaan tayo, kita mangpalpalagip, ti kita ti panagayat tayo, kat amin daytoy, noos-usto nga ayat ti panagkita tayo, dayta lata ti iladawan ti panagayat, ni Apo Isus, hintad na amin para ti imbag tayo. Ay ayatem ka, di ay ayatem kita di imbag ken saya at di ay ayatem. Ti anag day tang ayat, inted na amin, napukaw amin ken kuana, inted na amin, gapo iti ayat. Day jay mat ti birbiro kon nupudno adda panagayat mo iti ay ayatem, kita di imbag na, saan mo nga kitaan awan ti tuntuntunom nga bukod mo nga pagimbagan, ken bukod mo nga pagsiatan, di pagragsakan, di pagsayaatan, di ay ayaten. Di tati anag, di tati kaipapanan iti panagayat, di ay ragsak ken imbag, di ay ayatem, tikit kitaem. Tay so ti imparang ken inaramid na. Ket amin-amin, dagiti bilbilin, ti pagpatulad na po Santa Maria, ituro na tay amin iti nadarisay, napudno, us-usto nga panagayat, iti padatay nga tao. Daw-dawatan tayo day nga grasya, maibiyag tayo kuma, nagiti kang runaan, abilin, kasti pa nang ibiyag ni Apo Santa Maria, ken ni Apo San Jose. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na ken Apo tayo, at imaw iteram ti Espiritu. Agapuntot sa diyay nga may mangukom, karigiti sibiyag ken karigiti natay. Mamatiak meriti Espiritu Santo, patsik meriti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, kitanantumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Kakabsat no awan ti ayat, awan serserbi tayo. Agdawat tayo ti Apo a Dios, itden na kuma, tinapaypay song ayat iti puspuso tayo. Kuna tayo, Apo, denggem ti kararagmi. Naanos ken naasi ti ayat. Saan ang managimon? Napalangguad wenno napasindayag. Itrabaho kuma dagiti obispo ken papadi, daytoy akita ti ayat kadagiti kameng ti simbaan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararagmi.
Saan anaalas wenno naimot ti kababalin ti ayat. Awan imimpen na asakit tinakem. Saan kuma nga ipagarup dagiti addaan ti turay ama nakabalinda nga apo, ngem napakumbabada nga agserbi. Kumararag tayo iti apo. Apo denggem ti kararag mi. Ti ayat, saan napagragsakan ti basol ken kamali ti sabali a tao. Ngem pagragsakan na ket di ti kinapudno. Dumegdeg kuma ti panagayat dagiti naasawaan iti tunggal maysa kadakwada. Kumararag tayo iti apo. Apo denggem ti kararag mi. Kanayon asisasagana ang mamakawan ti ayat. Agtalek, mangnamnama, ken igturan na amin adumteng. Masarakan tay kuma tinaimbag at alugading dagiti padatay a tao. Kumararag tayo iti apo. Apo denggem ti kararag mi. Awan pagpatinggaan ti ayat. Agpatingga dagiti paltiing. Aggibus to dagiti panangikasaba. Lumabas to dagiti panakaammo. Alaen kuman ti ayat ti apo dagiti minatay tayo, ket makilanglangdan ti nailangitan a padaya. Kumararag tayo iti apo. Apo denggem ti kararag mi. Diyos nga ama mi kitain nakamatat taom, ket kunam uray dagiti pagkurangan kan basol da, tilaksid iti dayta ay ayat kida. No masursurda ti agayat iti tunggal may sakas panagayat ko kadakwada, dakkel to abalegi iti pinarsuak. Apo punwem ti puspuso mi iti panagayat mo, denggem dagiti dawdawat mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Sikati namnamami o apo, sikat pun ti ragsak mi o apo. Para kasagot mi, hanggat nasuli na kumararag kayo, kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin.
Makayayo kadken kaapo daytoy apan nagsakripisyo mi. Agbalin ko mga ubog apag gapuan ti kaasim kada kami. Gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti apo a Dios tayo. Punuunay amay karikat rumbang anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kan disog yaman kami kan kaapo na santon nga maman nakabalin katagnalan na Diyos ti panangrambak mi tinainggasatan na Birhen Maria tanok daka kadagiti umiso a panagdaydayaw. Tati Birhen iti panangawat na iti saom iti di natulawan a puso na sinikog na iti unag ti Birhen at tiyan na kitbabaan ti panangipas nga na iti namarswa tinagibi na ti panakairugi, ti panakabangon ti iglesia. Katidi nga agtaktak dari ti puon ti krus, inawat na ti pangedeng, tinadyusan ngayat, inaklon na nga anak na, dagiti amin na tattaw, amay pasngay, itinailangitan na biyag, babaan ti ipapatay ni Kristo. Agparangpay ti Birhen, aladawan ti agkarkararag nga iglesyam, tangamin idi adagidi apostoles, ururayan da, ti Espiritu Santo nga inkarim, kaysana ti karkararag na kadagiti panagdawdawat dagiti pasurot mo. Itatanayulin na gloria sa dilangit, babaan tinainaan nga ayat na, tarabayan na ti iglesyam amadamang agdalyasat diti daga. Kibkibinan na asi ayat iti panagturong na itinailangitan nga ili, aging ka iti dadatang tinaglorian ngal daw ti apo. Magidang kay kam iti amin na sa santo ken anghel, amangidaydayaw ken ka, ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin, amin aparswa, ti langit ken dagan apnuda, iti pakay daydayawa. Usana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti apo. Usana, Usana, Usana iti kangatwa. Usana, Usana, Usana iti kangatwa. Pudno unay apo abig ka kinasanto, si katigubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu disakbay ayawat na, asi ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, tinispisi na sa nainted, kadagiti disipulos na, ket kinunana. Ala nyo ket uminom, mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan da di pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman manunken ka, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tarayto iti kalis ti darak, darat ti baro ka nagnanan atulag. Iso may buyat to, may pahi kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan da kiti basbasol. Para midin nyo daytoy, apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy,
Akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti, yaay mo. Ti panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga da, dito'y saklang mo, kiragserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysa na kamkuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pa maputi iglesia, iti sangalubungan. Parayrayam, tayat na, Diyusan. Laglagi pa ni Francisco, Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ka namin na papadi. Laglagi pa amin na pimusayan, awatam iday ti sinong mo apakitaan daken ka. Ipaimumat takaasim kada kami. Maikari kami kumaamin itibiyag ngagnanayon. Kanwakiranod kami kananggasatan na Birhen Maria ng Ina ti Diyos. Kanagasat nga Jose nga esposo na. Lagi tinagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno anak serbigan ka. Makikadkadwa kam tukadmat kadakwada. Amangitantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Isu Kristo anak mo. Gapo kan Kristo, sigakaysa kan Kristo, kan itisinong ni Kristo, itimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken kama nakabalin nga ma, taminadayaw ken gloria, itagnanayan ngawan tinggana. Kas may maysa a familia, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus, amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanem dagiti utang mi, akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, tinagambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami hapo iti amin na pagdaksan, idemas si ayat takapyam kada kami. Baban ti tulong ta si may lisikam kumay ti basol. May kanawa kami ti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamahan mi ang kinagasat. Ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kada kita apostoles kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gabukan niyak titad ko kada kayo. Sana rin iti basol, miti kitam, rin iti pamati, iti glaysyam. Karikas mayanurot iti pagayatam. Ipahay mo siya, si ti kapiyaken panagkaykaysa. Si kang agbyag kinagari, tagdanan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo, kanikanayan kumangadda, kada kayo. Ipayo ti kablaw, ti kapya, iti maysa, ken maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Diyos, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti padayana. Apo jak may kari nga may kakanya, mirimay salasaw mapaimbag ton to'y kararwa.
Kumararag tayo. Tinaraunan na kami, Apo, kadagiti na ilangitan na sakramento. Ituloy mo kad ti panangisalakan mo kada kami, kadi panakamtiragsak ngayon karim, gapukan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo, ti dito nga Prison Awareness Sunday, ti sanga, ti CBCP, nga agap apostolate kadagiti pagbaludan kan may panggap kadagiti balod kidawan na ti may isang special collection tinawan nga special collection nga suporta tayo iti apostolado ti iglesia tayo kadagiti balod kan kadagiti pagbaludan ti panakaiwanwan dagiti mangiwanwanwan panakatarabay da nga mangilala kan mangipatag tawren no balod dagitoy nga kakabsat tayo tao da akas kada tayo dagiti mismisa into no bigat 1 ti Nobyembre kan 2 ti Nobyembre ket kasmetlaeng iti schedule ti Domingo damat laeng 7:30 5:30 7:30 9:30 kan alas 6 ti sardam. Dito piyesta ti amin nga sa santo ket ngilin nga nasken nga ipatungpal tayo, rambakan tayo, supayon ti maysa nga panangipang nakapatpatid nga pananglaglagip tayo mat kadagiti minminatay tayo uray ti piyesta dagiti nakadanon di langit malaglagip tayo dagiti sampay nakadanon di langit ket ti dos amin nakararwa lagip dagiti amin nakararwa nga pimusayan ti mismisa manan kadim palubos ni Santo Papa ti mabaling agmisa ti padi iti tallo so dayta 5:30 7:30 9:30 kan alas 6 English Mass iti sardam no duangal daw dagita nga karkararag ti panagramrambak kadagiti sa santo into no uno karkararag iti panangilagip kadagiti minminatay into no bigat uno nga agtungpal ti lulwalo panangisagsaga pakarkararag panagnobena tayo kadagiti minminatay ket tapno adagundaway tayo nga mapanlata agkararag nangikabilak iti batang ti tunggal barangay may sanga oras ket agluwalo iti Santo Rosario kan tay karkararag para kadagiti minminatay kan panagwaris adantulata holy water dijay may sala nga oras iti kada barangay agmalmalam ti uno, agmalmalam ti dos. Ti misa di Campo Santo alas 4 ti parbangon. No kayo ti sumbra di Campo Santo, ruangan amin di likod. O reno siniranda di ruangan di jay, no kayo sumbra, kailakat agdudupudup, mabaling mat agdudupudup di Manila Bay. Pandamin di Dolomite, ribu-ribu nga tattao. O mga tatagtutoon nga mapandayayin ti Campo Santo iso nga jay ag face mask ag alcohol pante agluwalo di jay ag misa ak jay ti umuna nga oras 7 to 8 into no bigat alas 7 aging ganalso batang ti Sidawan 8 to 9 Suyo 9 to 10 Pantar Baliw Namnama Villahermosa 10 to 11 Lasod 11 to 12 Bayugaw Weste 12 to 1 Poblacion Weste 1 to 2 Poblacion Sur, 2 to 3 Poblacion Este, 3 to 4 agmisa tayo. Di dati pastor kan di Campo Santo, agmisa tayo di plaza ti Suyo. Tanamal pas ti plaza ti Suyo, mapantay man nagluwalo agin na dayo tayo. Nung kay makastrak, mabalin nga di ayan ti alad. Mga sadan tulat ta dagiti holy water agkararag tayo man di ayan. 3 to 4, 4 to 5 Pinipin, 5 to 6 Pilar. May isang oras panamanglualo dagiti dadaulo pastoral kan dagiti aming nga manarwidwid idaulwan da lualo para kadagiti minminatay ngaputan na tayo dan kabaybayanan so da ngarud tiga po nga pagpupunsyonan niyo o rin nagaramig kati sa nga pula sa lupa binagkal di ka pa'y napaninlualuan di ka pa'y nakimisa awan sir-serbina iso nga ado nga misa ti simbaan ada misa di jay Campo Santo ti alas 4 ti parbangon 1 kan 2 kan ada misa jay plaza ti Suyo. Jay mat sagat, ada misa 7:30 iti bigat, 7:30 iti bigat jay chapel ti sagat.
Ti malam, ada manam misa alas 3, jay chapel ti sagat, alas 3 ti 2. Dayta, no marami tayo. Kadagiti mapan mangwaris, adalat ta holy water diyay, mapanyo kararagan, adalat ta kararagmat diyay, na batang-batang mat dagiti barbarangay nga mangluwalos sa diyay. Dayta, alwadan, ag pismas, ag alkohol, ag distancing, damo dagiti pansyong nga mangtingal alang mga gaabay kay pela jay kada kikinipkop ka nagadua pansyong nga mga rami ti distancing o mga tatagtaderi batog ti pansyong ta nagdedeket ka nagaabay kayo nya amjay Dolomiti nagaduday so nga datay may nga mayor iti may nga ili misa tay lata mabalin pa jay Dolomiti kunana tandigay da duma anda pela ang barangay nga handang agmimisa ti ibagada awang kano pa iti kunani doktora isuda jay mi santa doktora ti rasunday so awan ti mismisa jay barangay da magugustuhan dan samet tadi da agmimisa ngumno punpun kapilitan met nga umayda ang pukasyan na kami so dayta alay tultuloy tayo ti panagkarkararag ti apo adda kuma kada kayo ti pamindisyon ti man nagkabalin na Dios ti Ama ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. May dato ng timisain kayo, ayaten nyo ti Diyos, ayaten nyo ti pada at tao. O Maria, nalibnos ka, nalasbang na pintas ka, imnas mo't awan pumada, Reynat langit kenda ka, tuy anak mo pa. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus.
Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika kang atuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod na ketutugil kami, at tuy kamasagdan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagservi. Ni Maria, ni madalagag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutroen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, mintukit mo iti puso, tiwag maging isagot mi, napod magkituloy kami, at tuy kang sasaganan kami, o apo. Amin nasagot, inukulit naglubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siya, ang mamati tinudo, palagayat ni ti panatao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami apo. Masutuit parabor, agyaman kami apo iti binim.
Bagbagi mi sagot ni naputukin tuwid kami at tuwing kang sala nami